Topa aw, ka nuntakna. Arili inn ah ni 5 sung khawng a tam dingin kum 38 a pha panpan Frances Havergal va hawh hi. A inn sung a lut ciangin inntengnu Arili in Frances kiangah, mi 10 pha uh ngei, thu kingetsaksak ta le a piangthak tuan nai lo pawlkhat tawh, piangthak khin ta le a dualnap kei pawlkhat tawh om ngeingai uh ngei. Topa aw, hih innkuan buppi kei hong pia in ci inla thu hong ngetsak o, ci hi. A thungetna uh kidawng ahih manin Arili innkuanpih teng khempeuh piangthak uh hi. Tua inn pan Frances a ciah ding nizanin a lungsim sungah nanga bek hi khin den ning cih bekbek a lung kilo lo hi. Tua ma kha nih lai a amah mahmah zong Jesu a dinga a hihna khempeuh a kipiakhia ahi si tawh, Topa aw, ka nuntakna cih la hong phuak hi. Tua ni pen February kha ni 4, 1874 hi a, tua zawh kum 5 khit ciangin Frances si hi. A si in kum 43 pha pan hi ta leh Pasian a dingin, pawlpi a dingin la hun khat hong nusiat hi. Hi hi, Topa aw, ka hihna, ka hinna khempeuh a tawntungin nang a dingin tang khin in, i cih theih ding thupi hi. Rom a lian 12 a neu 1 pan 2. Tua ahih manin sanggamte aw, Pasian hehpihna hanga kong kot in ah, na pumpi uh a hing biakpiakna a siangtho le Pasian san theih dingin pia un. Hih in note sep dingin a kilawm biakna nasep ahi hi. Hih leitung mite gamtat bangin gamta kei unla, na lungsim uh thaksuaksakin na kikhel un. Tua hileh a hoih, a sanhuai, a kicing Pasian deihna bang ahi hiam cih na theitel ding uh hi. Tanglai in gan kigo in si kitak ngiat a biakpiakna kipia hi. Ahi zongin Jesu Khazih hong kigawh a kipan gan gawh sitak kisam nawn lo hi. A si biakpiakna kisam nawn lo ahih manin Pasian in a hing biakpiakna hong kalta hi. I nuntakna, i hinna, i pumpi, i nuntakna, i hinna, i pumpi ngiat mahmah tawh amah i biak ding hong deih hi. I nuntakna, i hinna, i pumpi ngiat mahmah tawh amah i biak ding hong deih hi. Topa aw, ka nuntakna.